Bonzour e byenveni pour nou konferans lapres Labank Santral ki pe fer isi ICCS. E san tarde, mon pou pas ou avek Manmzel Caroline Abel, Gouverner Labank Santral, pour li fer son deklarasyon. Bonzour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou manm piblik ki pe swiv nou bomaten. So, nou konferans lapres ozordi, nou pou donn en kontrandi plizoumwen lo 2021 e osi pour sa komansman lannen 2022 e ki bann perspektiv ki nou pe war pour sa nouvo lannen. Pour komanse, nou pou lo bann lenformasyon lo sa de laliny kredi ki Labank Santral ti met a dispozisyon lekonomi depi 2020. Parey zot okouran, sa ti en polisi ase eksepsyonnel ki Labank Santral ti met an plas anvi pandemi COVID-19. E pour fini lannen, lakantite aplikasyon ki bann pti biznes ti plase avek bann lenstitisyon finansyel ti 454 laplikasyon, e ladan 296 ti ganny aprouve, e sa nouvo laprouvasyon ti pour en valer 132.2 milyon roupi, ki reprezant 26.43% litilizasyon sa fon 500 milyon ki nou ti'n met a laporte sa konponan biznes prive. Ler i vin lo kote bann gro biznes, sistenm ti resevwar 35 laplikasyon, ladan 26 in ganny aprouve pour en valer 293.6 milyon roupi, ki reprezant 39.14% sa sonm 750 ki nou ti'n met a laporte sa konponan biznes. Ler nou regard distribisyon par sekter dan lekonomi, nou war ki sekter tourizm in sa sekter ki'n servi plis sa fasilite, swivi par komers, e dan trwazyenm plas se transportasyon. E dan toulede sekter apre tourizm, zot ti annan en relasyon pour fer avek aktivite touristik, e sanmenm sa ki nou'n war pour dir sa trwa sekter in pli aktiv pour vin servi sa fasilite. E ler nou regard gro biznes osi, i preske menm zistwar ki nou'n war, e ankor sekter tourizm i sa sekter ki'n servi plis sa fasilite. E ler nou vin lo kote Labank Santral, akoz ler bann lenstitisyon finansyel ti fer zot evalyasyon, finalman zot ti bezwen vin kot nou pour zot vin pran larzan. E lo kote pti biznes, nou'n resevwar 103 laplikasyon sorti kot bann lenstitisyon, e tou le 103 ti ganny aprouve pour en valer 135.4 milyon, ki reprezant 27.07%. E lo kote gro biznes, i annan 22 laplikasyon, e tou le 22 ti ganny aprouve pour en valer 279.9 milyon roupi, ki reprezant 39.72%. E ler nou al lo bann lezot eleman ekonomik, e la prensipalman nou regard bann reset e demann pour deviz etranze, akoz sa ti en konponan enportan pour pei, anvi ki sekter tourizm i anmenn lamazorite nou reveni, e nou konnen pour dir an 2020 nou ti resevwar en sok mazer kot reset ti preske napa. E nou ti bezwen swiv sa devlopman de pre, e 2020 nou ti servi rezerv pei pour soutenir bann demann ki pei ti bezwen fer. E nou pou regard devlopman 2021 e en pti pe la lo komansman 2022. Pour fini lannen, e la nou pe koz prensipalman mwan Desanm, akoz nou pa ti ankor donn sa lenformasyon, lakantite forex ki ti ganny vann dan sistenm an Desanm 2021 ti 71.5 milyon dolar, avek en demann 68.4 milyon, vedir an Desanm lekonomi ti kapab retenir 3.1 milyon dolar. E pour nou sa i, ler nou'n obzerv devlopman, i enn bann mwan ki ti tre signifikan an term lakantite deviz ki'n antre dan pei. E ler nou regard komansman lannen, e sa nou pe koz lenformasyon ziska le 18 Zanvye, nou'n annan 32 milyon dolar ki'n ganny vann ziska prezan, avek en demann 31.6 milyon, vedir en 0.4 milyon dolar an se moman ki pei in kapab retenir. E si nou regarde 2022 la, i montre nou en logmantasyon 137.8% an term reset e en 126.8% an term demann. Vedir an se moman, malgre ki nou annan pandemi ki'n entansifye komansman lannen partou dan lemonn, enkli Sesel, pei i ankor pe resevwar ase reset pour soutenir son lekor. E avek sa, an vi ki lakantite deviz ki pe antre i ase konsekan, e sa pe donn nou en to lesanz ki reste stab, e pli tar dan prezantasyon nou pou montre zot bann sif egzakt, e zot pou war sa stabilite ki pei pe zwir an se moman an se ki konsern marse deviz etranze. E lo la, pour yer, en dolar mwayenn ti 14 roupi 69, e en ero ti 16 roupi 47. E si zot regard sa bann lenformasyon ki konmans depi le 3 Novanm, zot a war pour dir le 3 Novanm nou ti pe koz apepre 14 roupi 72, e sa i apepre sa valer ki dolar i pe trade an se moman, dan sa bann dernyen semenn. E sa i bon pour pei, an vi sa stabilite i ede an term ler bann dimoun sirtou pe enport komodite dan pei. Nou le osi montre ki an term reset pour lannen antye, lakantite reset ki pei in resevwar i 621 milyon dolar, konpare avek 488 milyon an 2020, e nou'n annan 613 milyon an term demann, konpare 517 milyon an 2020. So, i montre pour dir an 2021 nou'n annan en logmantasyon 27% an term lakantite deviz ki'n ganny vann e en logmantasyon 19% an term demann. E definitivman sa i reprezant sa amelyorasyon ki'n annan dan aktivite ekonomik, prensipalman akoz sekter tourizm in refer son lekor en pe. So, i montre nou ki degre depandan nou ete lo sekter tourizm pour fer lekonomi marse. An term lenformasyon pour sa semenn, ziska ant le 12 a le 18 Zanvye, an term lakantite deviz ki'n ganny vann i 15.7 milyon dolar, konpare avek en demann ki 16.6 milyon. E zot a remarke pour dir sa bann dernyen semenn, lakantite reset in ase eleve, e sirtou dan sa trwazyenm semenn Desanm, kot nou ti resevwar 26 1.5 milyon an term lakantite reset, konpare ek en demann 21.2 milyon. Ler nou vin lo rezerv, lenformasyon, e sa i pozisyon yer, total i annan 703 milyon dolar, avek en kantite pour servi ki 528 milyon. E nou le fer remarke pour dir sa ranforsi ki nou'n war dan rezerv, konpare ek dernyen fwa ki nou ti la an Desanm, in vin apre ki nou'n resevwar de reset ase mazer. Enn i sorti kot IMF anba sa progranm ki nou annan. Parey zot konnen, an Desanm, IMF ti aprouv premye revi anba progranm, e sa laprouvasyon in donn nou sa lot trans larzan apepre 33.56 milyon dolar. E le 31 Desanm, nou ti resevwar en larzan sorti Labank Mondyal pour sipor bidzeter, e sa ti 34.91 milyon dolar. E sa de reset in ranforsi nou pozisyon rezerv ki la i sa nivo 703 milyon. So, si nou regard bann devlopman resan, la nou pe koz Desanm, an term aktivite touristik e ki mannyer sa i ed nou. An term reveni, nou pou war pour dir Novanm ek Desanm e osi Oktob in tre enportan pour pei, an vi ki sekter tourizm osi, nou'n war lakantite viziter ki'n antre dan sa bann dernyen mwan ti'n ogmant en pti pe. E an 2020, an total, sekter tourizm, lestimasyon ki nou annan an se moman, se ki sa sekter in zener 310 milyon dolar, e sa i en logmantasyon 40% lo rezilta 2020. E nou osi, Minister Tourizm i ti deklare dan sa bann dernyen semenn, bann devlopman lo arive touris dan Sesel, e nou war pour dir sa in en logmantasyon 59% 2021 konpare avek 2020. E komansman Zanvye, e ler nou pe konpar li avek lannen pase, i ase enportan, larive viziter dan pei, me tout an prenan kont pour dir avek lensertitid pandemi an se moman, si sa pou annan en lefe negativ lo nou dan bann semenn ki vini. En lot konponan enportan pour nou, Labank Santral, se lenflasyon dan pei. E dernyen lenformasyon ki'n sorti pour Desanm, i montre pour dir lo en pwennvi en an, lenflasyon in ogmant par 7.85%, e an Desanm i ti mont par 0.11%. E an mwayenn, pour lannen, i ti ogmant par 9,77%. So, lenflasyon dan pei i ankor eleve, menm si ler nou'n antre dan Desanm, in montre en pti moderasyon, me i ankor eleve, e parey zot swiv nouvel enternasyonal, lenflasyon mondyalman i en problenm pour nou tou, e pour Sesel i vin en pli gro problenm, akoz nou enport lamazorite keksoz ki nou konsonmen, vedir nou pou enport lenflasyon mondyal dan pei, an vi ki nou depan lo lenportasyon. E ler nou regard an term bann eleman kot in annan bann gran logmantasyon dan pri, i tous sirtou bann komodite de baz, nou pe koz delwil, nou pe koz dile, lavyann, disik. E ler nou koz bann eleman ki pa manze, nou war pour dir servis lasante, bann komodite ki nou servi dan lakaz parey meb, keksoz pour fer avek elektrisite, housing, e osi transportasyon, parey nou konnen pri delwil lo laponp i monte an vi kondisyon enternasyonal. So, tousala i vini tap nou domestikman, ki fer ki lenflasyon i reste eleve dan pei. Ler nou regard bann lezot lenformasyon ki ti ganny pibliye lafen lannen, enn se lanplwa, ki montre trwazyenm kar lannen 2021, kot lakantite dimoun ki ti dan lanplwa ti 49 634, avek en mwayenn saler 14 617. E dan toulede lendikater, in montre en rediksyon lo menm peryod 2020, en rediksyon 1.4% dan saler e en rediksyon dan lakantite dimoun ki ti dan lanplwa par 4.9%. So, nou konnen larealite ekonomik, menm si nou ti en pti pe pli meyer 2021, me ti bezwen annan bann azisteman dan marse lanplwa ki'n arive, ki'n afekte marse lanplwa an zeneral. Ler nou regard krwasans ekonomik, trwazyenm kar lannen, nou ti annan en logmantasyon 21.7% konpare menm letan 2020. E ler nou regard li pwennvi dezyenm kar 2021, i ti en logmantasyon 2.6%. Ler nou regard bann devlopman enternasyonal, akoz nou bezwen fer sir ki nou pe konpran ki pe pase e ki konsekans pour nou lekonomi domestik, nou konnen nou tou larealite pandemi COVID-19, ki mannyer pe evolye dan lemonn e ki mannyer nou, nou pe ganny afekte. So, anvi ki in annan en pe restriksyon par bann diferan pei, anvi logmantasyon pandemi dan bann diferan pei, i kapab annan en konsekans ki krwasans mondyal, prediksyon ki ti'n deza ganny fer lannen pase pour 2021, i ganny revize, e sa revizyon an se moman i kapab en rediksyon dan sa prediksyon ki ti'n deza ganny fer, menm IMF in retard son piblikasyon lo sa bann prediksyon akoz zot pe reanaliz konsekans pandemi COVID-19 lo aktivite ekonomik. 2022 in ganny predir pour dir i pou en lannen kot lenflasyon i pou eleve globalman, e sa pour nou i en konsern enportan. E si zot, parey zot tande, Lanmerik pe ganny dir pour dir lenflasyon i pli o ki en bann lannen, so sa i annan konsekans pour tou pei. E malgre tousala, bann Labank Santral pe regarde ki mannyer zot pou reviz bann polisi ki zot ti met an plas pour sipor avek pandemi COVID-19. E en lot keksoz ki nou'n koz ase longman lo la lannen pase, se sa logmantasyon ki'n arive an term komers, sirtou bann pri pour fer avek bann bato ki bezwen transport komodite dan bann diferan pei. Malgre i annan en moderasyon ki'n ganny war, me presyon lozistik i ankor la, e pandemi COVID-19 osi azout lo sa presyon, anvi ki bann dimoun ki ganny afekte bezwen sorti dan lanplwa pour en pe letan. So, bann keksoz ki konsern nou ankor, se pri manze. So, parey zot konnen, 2021 in reste eleve, malgre ki Desanm ti montre pour dir i annan en moderasyon, me ankor la avek pandemi COVID-19 ki'n ranforsi komansman 2022, i annan konsern ankor pour dir i kapab afekte pri manze, akoz ankor napa ase mendev pour annan prodiksyon, e osi pri karbiran, i pe ganny predir ki pou pli o ki 2021, e la nou'n montre sa prediksyon pour Zanvye, e nou pou kontinyen advise piblik ki mannyer sa i pou evolye. So, si prediksyon karbiran son pri i eleve pour 2022, so nou mazin konsekans pour nou, vedir nou pou bezwen plis forex pour nou aste karbiran ki nou servi, e son konsekans pour pri elektrisite, pri fuel lo laponp an zeneral. So, lo bann lezot laspe domestik, nou konn kanpanny pour kontinyen donn vaksen ki Minister Lasante pe fer, so pour ranforsi ki nou mentenir en risk ase pli ba lo kote lasante. Nou'n pran kont sa realite pandemik kot en kantite dimoun in ganny afekte konpare ek lannen pase. E ki mannyer sa pe afekte, nou konnen pour dir sekter ledikasyon i pe ganny afekte, e bann biznes, sekter gouvernmantal i ganny afekte. Nou'n war pour dir bann laboutik, Minister Lasante in dir redwir lakantite erdtan ki zot ouver pour sey met sa pandemi anba kontrol. E ankor avek sa pandemi, i en sok mazer. Imazinen pour dir Sesel, lakantite dimoun ki travay i pa bokou. So si en bon porsyon sa lafors travayer i bezwen reste kot zot akoz zot kondisyon lasante pa bon, vedir biznes i pa pou operate e rannman biznes pa pou neseserman la pour zot kapab soutenir zot lekor e sirtou ki mannyer i afekte travayer anmezir nou ale dan lannen. So pour nou sa i en konponan enportan ki nou bezwen pran kont, ki i annan serten keksoz ki nou bezwen reazir ase vitman pour nou kontenir en pe bann negativite ki arive akoz ler letan pandemi i vin, i ranforsi. E avek sa, Labank Santral i le fer sorti serten mesaz ase enportan ki nou tou, tou stakeholders i bezwen pran kont. Enn, nou bezwen realize pour dir en logmantasyon dan pandemi, lakantite dimoun ki bezwen sorti an deor dan travay, i afekte aktivite ekonomik. E nou konnen pour dir aktivite ekonomik ki pe soutenir nou la, i sekter tourizm, e sekter tourizm i en sekter ki personnel, kot ou bezwen lafors travayer pour la, pour donn sa servis. So, si dimoun i bezwen ganny retire, vedir lakantite ki reste, i annan presyon lo zot pour delivre, me osi i kapab afekte nivo servis. So, kliyan pa pou neseserman ganny sa servis a laoter ki li son lekspektasyon. So, nou bezwen pran kont sa, e akoz i enportan pour nou swiv bann gidans ki Minister Lasante pe donn nou, akoz sa ki Minister Lasante pe dir, pa pe dir zis pour proteksyon nou konman en dimoun, nou lasante, me i pe osi pour nou, ler nou regard li, pour lasante ekonomik osi. Akoz si nou napa lasante ekonomik, nou pou napa en bon pozisyon, akoz gouvernman osi pou ganny afekte lo son bidze. So, sa i vedir ki nou tou nou bezwen pran kont pour dir sa pandemi la, nou pe antre dan trwazyenm lannen. Ler nou ekout WHO, i pa paret pour dir sa pandemi pe al fini dan en pti git dele letan, i pou la ek nou pour en pe letan, e an vi sa, nou bezwen fer bann keksoz en pti pe pli pozitiv pour ed nou lekor e osi ed lekonomi. Akoz si lekonomi pa pe perform, nou osi konman endividi, nou pa pou annan rannman ki pou vin dan nou lanmen. E avek sa, nou le pas en mesaz for pour lekonomi an antye, ki sa trwazyenm pwen i vin pli enportan. Sa lekonomi nimerik ki nou le enplimante. Akoz si nou pe war pour dir i annan en kantite, e sekter finansyel osi in ganny afekte, zot in tande serten labank in bezwen ferm serten brans akoz zot napa ase staff, sirtou bann pti brans ki zot bezwen fermen. Si nou pa bouz pli vit ki nou pe bouze la, lo en lekonomi nimerik, toultan nou lekonomi pou reste fay. Akoz nou le nou lekonomi vin pli rezilyan, nou bezwen transform nou dan en lot fason pour nou kapab kontinyen annan en lekonomi ki vin pli for. So nou le ranforsi sa mesaz ki nou bezwen bouz pli vit pour nou annan en lekonomi ki pli rezilyan e en lekonomi nimerik partou dan lemonn pe ganny war i solisyon pour nou ale. E Labank Santral, koumsa nou pe operate, nou pe travay remotely, lamazorite staff pe travay dan lakour, malgre pandemi COVID-19, ou'n kapab en kontak en dimoun pozitiv, me ou dan lakour pe travay. So, kot bann aktivite ekonomik nou kapab fer li virtyel, nou devret bouz dan sa direksyon. E la nou pe kontinyelman pous sekter finansyel pour donn nou bann solisyon pour nou kapab fer nou tranzaksyon finansyel atraver teknolozi. Akoz nou pa kapab dir en biznes bouz dan en direksyon oubyen gouvernman bouz dan en direksyon, akoz finalman sekter finansyel i en konponan enportan pour fer sir pour dir larzan pe bouz dan tou direksyon. Me nou osi rekonnet pour dir dan lapopilasyon pa tou dimoun ki pou kapab bouz, servi teknolozi, me si maksimonm nou i kapab bouze, then nou kree sa lespas pour bann ki pa kapab ganny sa servis personnalize. So, nou mesaz se, regard sa sitiasyon pandemi la, nou bezwen fer keksoz pour nou bouze lo sa azanda nimerik. E sa, then, i pou redwir sa bann presyon ki nou pe war dan marse lanplwa. Akoz i pou minimiz sa risk lasante e ede ki lekonomi i kapab kontinyen performe malgre nou dan en sitiasyon lasante ase enportan. Ler i vin lo kote Labank Santral, pour fer avek bann polisi ki nou ti'n met an plas 2020, parey tou Labank Santral dan lemonn, nou osi nou pe reflesir pour nou ki mannyer nou pou bouz devan avek sa bann mezir ki nou ti mete, akoz nou bezwen konmans retire. E osi, nou bezwen pran kont pour dir nou bezwen annan en lankadreman polisi ki reazir ler lekonomi i fay. So, sa i bann travay ki Labank Santral i fer, ki pa ler i ariv nou en sitiasyon kot nou bezwen al konmans design kwa ki nou pou mete, me konmans travay la konmela pour met sa bann keksoz la, ki ler i ariv nou en sitiasyon nou kapab zis ouver tirwar, dir sa enn nou kapab servi. So, pour le moman, an Desanm, nou'n pran de desizyon. Premyerman, ti lo davans ki nou donn gouvernman. Sa nou'n redwir, nou'n fer li vin 250 milyon pour lannen 2022, konpare ek 500 milyon ki nou ti fer pour 2020, 2021, an vi ki bidze gouvernman, son prediksyon se ki i pou annan en amelyorasyon 2022, me nou toultan prenon kont pour dir pandemi ankor la, si sitiasyon i vin en pti pe pli grav, then Labank Santral ava regarde ki mannyer sa gouvernman pe ganny afekte. E dezyenmman, nou ti met en polisi ki nou ti enplimante 2021, kot si, par egzanp, en biznes oubyen en endividi ti petet napa abilite pour li al pran en loan, me selman i ti annan en sekirite gouvernman, parey en bond oubyen treasury bill, ki ti anvi vann pour li ganny larzan pour li kapab kontinyen fer son loperasyon, nou ti met en kantite ki Labank Santral i kapab aste 2021, 750 milyon. E ladan nou ti pran kont bann labank osi, si ti annan bann difikilte likidite, an vi ki mannyer lekonomi ti pe ale. So sa nou'n redwir osi pour lannen 2022, e Board pour sa lannen in aprouv selman 50 milyon. Akoz 50 milyon, nou'n regard lakantite ki ti vin aste lannen pase ti pli ba ki 50 milyon. E osi, i annan ase likidite dan sistenm finansyel ozordi, avek bann mezir ki Labank Santral ti pran lannen pase, ki bann labank i annan ase larzan e nou pa ekspekte pour dir zot, zot pou dan bann difikilte kot zot pou bezwen servi zot bann lenstriman pour bezwen likidite. Bann lezot policies ki nou ti met an plas, parey sa de laliny kredi e bann lezot mezir pridansyel lo bann labank direkteman, parey restriksyon pour pey dividends avek bann lezot keksoz, sa board pou diskite lafen Zanvye. E apre la nou pou vin anonse ki board desizyon in pran lo sa bann mezir. So, a sa pwen, zot kapab demann zot kestyon. Bonzour, Governor. E nou trouve ki reset dan departman touris in monte, e paret lapopilasyon i byen kontan avek sa. Me pour nou pa ganny menm sok ki nou ti gannyen an 2020, eski CBS i pe also monitor bann reset sorti kot bann lezot sekter tel ki lapes, parski nou ti met bokou lanfaz lo la? Sa se mon premye kestyon. E dezyenm kestyon se enflasyon pe kontinyen monte, pri pe monte dan bann laboutik, e saler pe res parey. Eski i annan en konversasyon ki pe ganny fer ek Labank Santral, ek Minister e gouvernman li menm, pour ki nou tir sa presyon lo bann senp dimoun parey nou? Mersi. OK. Lo kote reset forex, wi, Labank Santral i kontinyen swiv bann diferan reset ki nou resevwar. Parey zot konnen, 2020, sete sekter lapes ki ti soutenir nou, e apre nou, nou ti servi rezerv pour bridge sa gap ki ti annan. So, sekter lapes i kontinyelman kontribye, me anvi ki nou konnen pour dir sekter touris i ankor sa sekter primordyal, in sa sekter ki'n anmenn plis. Me definitivman, anmezir nou devlop bann diferan sekter ki pou zener deviz etranze, nou ava advise ki sa bann flows. Petet dan next press conference, nou a kapab anmenn en breakdown lo sa bann lezot reset ki pei pe resevwar. An term lenflasyon, wi, sa i en traka enorm pour tou Labank Santral dan lemonn. Akoz i anmenn en dilenm pour nou. Parey mon ti dir, 2020, ler nou ti pran sa desizyon pour relax polisi monneter, mon ti dir dan en lanvironnman kot lenflasyon i ogmante, e i ogmant sitan konsekan, reaksyon Labank Santral se ki bezwen ser polisi monneter. Akoz nou, lobzektif primordyal, e lamazorite central bank i koumsa, se stabilite dan pri. Sa i nou lobzektif prensipal. Me ler nou'n regard realite ekonomik, bann biznes ti pe ganny tape for. E bann lakour osi ti pe ganny tape for. Akoz i annan zot saler ti pe ganny afekte. So, si nou ti ogmant lentere ki en sere dan polisi monneter, i vedir nou ti pou kree plis domaz pour lekonomi si nou ti al dan sa direksyon. Sanmenm ki nou ti al dan lot direksyon pour dir, be sa lenflasyon ki nou pe gannyen, i pa akoz i annan en demann ki pe sorti dan pei, dan lekonomi domestik, me i en sok lo aktivite ekonomik, kot nou pa ti pe war touris pe vini, reset ti napa, e lito lesans ti pe fer son louvraz par aziste vin pli ser e ki nou ti pe ganny sa lenflasyon. Be an se moman la, sa lenflasyon ki nou pe gannyen ankor, i pa en keksoz ki pe ganny fer akoz ki mannyer domestikman aktivite pe ale. I ankor lemonn mondyal avek tou sa bann kontrent ki annan ozordi ki pe afekte pri bann komodite lo marse enternasyonal e ki prezan nou, nou pe enport sa bann komodite e pri pou monte malgre ki nou annan en to lesanz ozordi ki rezonnab. So, larealite mondyal i pa dan nou lavantaz. E en eleman mon krwar ki Minis Finans ti anonse dan son Bidze, se ki sa bann sipor ki ganny donnen atraver Lazans Proteksyon Sosyal, sa nou dir income support, gouvernman pou regarde. Akoz bann dimoun ki zot saler i ba, definitivman en lenflasyon ki o i tir lamazorite larzan ki antre dan ou lanmen tou le mwan. So, sa income supplementation pou ganny regarde, ki mannyer prezan pou elev en pti pe sa income ki sa dimoun ki son saler i ba i resevwar. Bann ki pli o, wi, zot larzan i sorti dan zot lanmen, me selman zot lefe i pa sitan enportan konpare ek en dimoun ki son saler i pli ba. Napa bokou, an term central bank li menm, sa lannen nou pa'n predir ki nou pral ser polisi monneter, akoz nou santi pour dir lekonomi, malgre in repran son lekor 2021, me i pa ankor ariv en nivo ase konsekan ki, menm si lenflasyon i o, pa pous nou pour fer monte lentere. So, i pa ankor dan lavantaz pei pour nou al fer sa. Me selman nou pou kontinyelman swiv ki degre sa lenflasyon i evolye, e definitivman nou pou bezwen asiz ansanm ek gouvernman pour seye war ki bann solisyon ki nou kapab anmennen ki soulaz lapopilasyon. E la mon pe koz prensipalman pour bann dimoun ki pli ba lo zot income, akoz se zot la an se moman ki pe ganny tape plis, akoz komodite de baz, parey mon'n demontre, komodite zot pri pe monte. Bonzour, Gouverner. Mon premye kestyon ozordi. Resaman nou'n aprann lavant tanker Seychelles Pride. Mon anvi konnen eski sa larzan ki pei in resevwar atraver lavant sa tanker in reflekte dan kont gouvernman e konbyen? Sa lenformasyon nou Labank Santral nou napa. So, mon pa pou kapab dir ou lakantite larzan ki gouvernman in kapab gannyen. Ler nou ava war, then nou pou kapab pronons nou lekor lo la. So, pour le moman nou napa sa lenformasyon. Bonzour Gouverner, mon'n tann ou koz lo lekonomi nimerik, e parey ou'n dir ki la i fer nou trwazyenm lannen ki nou pe pas atraver pandemi COVID-19, eski ou pa krwar petet i annan en trenn lipye lo lapar gouvernman pour fer sa vin en realite? Gouvernman in pronons son lekor lo sa plan. E dan sa plan, i annan en kantite konponan ladan, e i annan diferan akter ki bezwen azir pour fer sir pour dir nou kapab bouze. Me selman mon krwar i annan serten eleman deza kot teknolozi pe ganny servi, petet lo bann servis gouvernman e menm sekter prive. Me en keksoz petet ki nou pa war pe ganny fer ase, ki mannyer nou advertise sa bann servis ki deza nou kapab servi li atraver digital. So, mon krwar nou bezwen konmans fer en kanpanny ranforsi pour dir, be la, la bann servis ki nou kapab fer digital, met bann instruction ki mannyer pour servi, e dimoun ki gradyelman i bouz dan sa direksyon. Akoz si nou get dan pei ozordi, nou tou nou annan en mobile phone, nou fer en kantite keksoz lo rezo sosyal. So, mon santi pour dir, dan lapopilasyon, nou annan en serten nivo konpetans pour nou kapab servi teknolozi. I zis ki nou bezwen met a laporte piblik ki sa bann diferan channel ki annan pour nou kapab fer nou bann aktivite e fer sir pour dir, e parey mon'n dir, lo sistenm finansyel, ki nou ranforsi bann konponan kot dimoun i kapab pey zot bann servis online. Akoz lamazorite, en bon pe Seselwa pa i fer shopping online. So, akoz nou dan Sesel nou pa kapab fer plis shopping online? I ed nou, e i ed rannman ekonomik, ogmant nou prodiktivite, akoz mwan, mon pou dir dan Labank Santral ozordi, lakantite keksoz ki nou kapab fer dan en zour, i enkrwayab. Lakantite dokiman ki ou kapab egzekite digitally, i fasil. So, annou pouse akoz sa fason fer keksoz, i fer nou lavi pli fasil. Akoz once nou pou antre ladan, nou pou war poudir i fer nou lavi pli fasil, nou kapab fer plis keksoz dan en zour. So, i zis annou pouse pour fer ki dimoun i al plis online. Bonzour, Gouverner. Petet mon premye kestyon lo menm size, lo sa laspe nimerik, ki ou pe konsey bann servis banker pour al en pe plis lo la, ki mannyer nou anmenn nou dimoun aze ansanm avek nou. E lo la osi, mon dezyenm kestyon, i annan bokou servis banker, parey Labank Komersyal Sesel, ki nou ankor pe war gran laliny, sirtou la letan pandemik, kot dimoun pa sipoze rasanble, gran, gran laliny, preski toulezour, e ki Labank Santral i kapab konseye pour nou redwir sa. Mon mazinen laliny osi, en keksoz dan lepase, la ki nou pe bouz nimerik, nou pe bouz en pe pli modern. Wi, lo kote bann dimoun aze aktyelman, i annan en travay ki nou pe fer ansanm avek Minister Lafanmir. Mon krwar zot in war dan nouvel, nou'n war osi, kot zot pe apros bann groupman dimoun aze pour regarde ki mannyer nou ed zot. E mon krwar osi dan sa bann sesyon ki'n ganny fer, i annan serten keksoz ki bann dimoun aze osi in dir, pour dir, pour mwan al aste en telefonn mobil ozordi, i pa bon marse. Mwan pansyoner, so, ki mannyer nou fasilite pour sa bann lenfrastriktir ariv kot bann dimoun petet ki mwen kapab finansyerman. So, i annan sa bann diferan eleman, me selman mon konnen i annan travay ki pe ganny fer. Lo kote bann labank zot menm, e sirtou la ou'n highlight Seychelles Commercial Bank, kot preski toulezour nou war bann dimoun granmaten, 6 er, pe espere pour, mon krwar i en kontinyelman, bann labank i bezwen fer en ledikasyon ankor ranforsi. Akoz sa i en keksoz ki nou toultan pe dir zot, napa ase kominikasyon ant lenstitisyon finansyel ek zot kliyan. Wi, pandemi i anmenn serten limitasyon pour nou asiz ek dimoun, ganny en konversasyon, me i annan bann lezot fason ki nou kapab fer li e ankouraz nou bann dimoun pour servi sa bann keksoz e montre zot pti a pti par bann diferan letap pour zot servi sa bann nouvo servis. Me Labank Komersyal li menm li osi i annan bann upgrades ki i pe fer an term son bann servis ki digital, ki i pou ofer son kliyan. So mon pe ekspekte pour dir sa lannen i annan bann nouvo keksoz, bann nouvo prononsyasyon ki i pou fer pour li advise son kliyan, pour zot kapab al plis digital. E nou, nou tre kontan pour dir Credit Union pe bouz dan sa direksyon. So parey zot war son bann advert ki pe fer. So nou pe war pour dir i annan en bouze, zot in war pour dir i annan sa nesesite akoz zot bann staff in ganny afekte ek pandemi, zot pa pe kapab ofer sa servis parey zot anvi. Me selman zot devret fer plis an term edik zot kliyan lo sa bann platform ki zot annan, ki kliyan prezan i santi li konfortab pour li al fer son bann tranzaksyon. Akoz ozordi, en kliyan pa neseserman bezwen antre dan labank. En bon pe keksoz ou kapab fer online. Me ki mannyer nou anmenn sa mesaz, sa lenformasyon kot kliyan, i en konponan kle pour nou fer en sikse, pour nou bouz dan sa lekonomi nimerik. Gouverner, pandan ou prezantasyon, ou'n mansyonnen ki bann sif i montre klerman ki pei i depan bokou lo sekter tourizm. Petet ki ou lopinyon lo la, sirtou an term diversifikasyon e bann lezot sekter ki ankor, mon kapab dir, zot pa ase devlope, perhaps. Petet ki ou lopinyon lo la? Mon krwar sa ki ou'n dir, depi 2021, ler pandemi ti frape, i annan en konversasyon ki in ganny fer pour dir lekonomi depan lo tourizm. Me selman nou ti osi dir pour dir a kour term, lekonomi pou kontinyen depan lo tourizm ziska ler bann lezot sekter i komans devlope. Petet sa diversifikasyon pe pran letan. So nou bezwen regarde ki mannyer sa azanda diversifikasyon i kapab ganny pouse en pti pe pli vit, akoz sekter touris, pandemi pou reste ek nou la. I pou kontinyen fluctuate. So, one day zour pou ay bon, en letan pou ay pa bon, si keksoz i vin pli negativ. So, nou bezwen bouz pli vit lo azanda diversifikasyon. Gouverner, en lot pti kestyon, nou trouve dan ou prezantasyon, ou ti dir ena 92 request ki pa ti ganny aksepte pour bann loan, non? Konmsi. Me eski ou kapab donn nou en update lo akse a home loan oubyen menm personal loan pour bann endividi? Parski at some point, ti dir koumsa ki pou ganny gete ka par ka, right? Si ou kapab donn nou en pti update lo la, mersi. OK, ler pandemi ti konmanse 2020, nou konnen pour dir sistenm finansyer an zeneral ti war pour donn loan i en eleman riske, an vi ki en kantite nou travay dan sekter tourism, so nou saler ti pe ganny afekte. So, this is when Central Bank ti vin avek the credit line pour siport sekter biznes. E li sekter lakour, endividi, ti tant pour pa neseserman pe ganny bann fasilite. Me selman ki nou'n war konmansman dezyenm kar 2021, nou'n war konman bann labank in konmans relax en pe zot bann rules, i annan en pe plis loan ki pe ganny donnen endividyelman, e sirtou loan lakaz nou'n war pe ogmante. So, si lekonomi i kontinyelman, gradyelman, malgre pandemi, kontinyelman, gradyelman ranforsi, nou pou war pour dir labank pou pli pozitiv pour donn loan. Me si sitiasyon i vin pli enserten, then sistenm finansyel i tant pull back. E sa i dan lemonn antye akoz zot bezwen fer sir pour dir bann deposit osi reste safe e zot pa pe donn loan ki kapab riske. E pour le moman, fasilite kredi anba laliny, sa de laliny kredi Central Bank in fermen pour le moman, ziska ler Board i pran en desizyon. So, desizyon an se moman i direkteman lo balance sheet bann labank komersyal. Gouverner, petet ou'n mansyonnen taler, pa konnen si mon'n ganny li byen kler, ki pou annan en siplemanter lo saler bann travayer ki zot saler en pti pe pli ba. Si sa i le ka, kan ki sa pou realize e eski pou lo en baz poursantaz, or i pou en amount fix? Non, i pa en sipleman lo income. Parey ou konnen ozordi, Lazans Proteksyon Sosyal, si ou saler ki ou gannyen i pa ase pour meet ou langazman dan en mwan, ou kapab apros Lazans Proteksyon Sosyal ki assess ou sitiasyon, e si sa assessment i montre pour dir wi, ou bezwen en sipleman lo income ki ou pe gannyen, then i annan en aprouvasyon ki ganny fer pour en dele letan. Ou pa ganny li kontinyel, me en dele letan. Dan lanons ki Minis Finans ti fer ler i ti prezant Bidze, se ki sa formula ki pe ganny servi ozordi, i bezwen ganny regete pour reflekte en pti pe pli mye larealite ekonomik ki nou pe fer fas avek. E parey la nou pe war pour dir lenflasyon i eleve, so bann dimoun ki lo en saler ki pli ba, zot pe ganny tape. Akoz pour lakantite keksoz petet ki zot bezwen dan en mwan, sa saler ki zot gannyen pa ase pour soutenir zot. So, ti pou annan en pti group, en komite ki ti pou ganny met ansanm pour fer sa analiz e regarde si sa formula i bezwen ganny sanze pour reflekte larealite, e sa, then, ti pou translate ki sa sipleman ki sa dimoun pou gannyen i kapab vin en pti pe plis ki ozordi si ou ti pou apply. Sa group pou ganny selekte, pou ganny... So, Minister Finans ki pou anons ler sa pou ganny fer. Petet avek nouvo lannen ki'n konmanse, ou'n mansyonnen ki malgre pandemi in entansifye, lekonomi ankor ase stab. Petet ki konsey ou annan pour manm piblik avek sa nouvo lannen? Nou konsey pour piblik se ki pour nou, nou bezwen en lekonomi ki vin rezilyan. So, sa ki enportan se ki ler lekonomi pe fer ase byen, akoz la pour nou i ase byen, so lekonomi bezwen maximize sa ki pe gannyen e fer sir pour dir nou pe kapab save en pe sa ki nou pe gannyen, ki ed nou dan lefitir, ki si ariv en sitiasyon kot lekonomi i ganny tape e napa ase aktivite ekonomik, sa resours ki nou'n met de kote i kapab servi nou pour pas atraver sa moman difisil. Me ki nou le osi dir, se nou war pour dir pandemi i en realite lasante li. I enportan ki nou swiv bann gidans ki Minister Lasante i donn nou, akoz i enportan pour nou kit sa risk lasante lo minimum. Akoz nou bezwen pran kont pour dir ler lakantite dimoun ki'n enfekte avek sa pandemi i ogmante, i pa zis afekte nou dan Sesel, i kapab afekte persepsyon pei aletranze. Akoz ler dimoun pe deside pour li ale vakans, i asize, i evalye partou bann opsyon ki annan, e i war pour dir to lenfeksyon Sesel i sitan o, vedir si i antre dan pei, son probabilite pour li ganny sa lenfeksyon li menm i o. So, i kapab pran en desizyon pour dir, be non, mon pa pou vin Sesel, e la kot Sesel i perdi. So, sanmenm sa ki nou pe dir, sa pandemi i annan en laspe ki pa zis lasante, me i annan en laspe ekonomik ki tre enportan, akoz finalman se nou konman travayer ki pou ganny afekte. Akoz mete touris pa vini, nou en travayer, nou saler kapab ganny koupe, akoz nou bezwen mazin 2020, ler touris pa ti vini. So, sa realite 2020 i devret en konpa pour nou, pour dir, be, anvi ki pandemi i ankor la, i kontinyelman evolye, anmenn lensertitid, vedir fason ki mwan mon azir, mon bezwen swiv bann gidans ki ganny donnen, akoz i minimiz mon lasante pour mon ganny afekte, e i minimiz ki lekonomi perdi, ki finalman mwan menm mwan ki pou perdi konman endividi. Ebyen vwala, se la osi kot nou ariv a lafen nou konferans lapres par Labank Santral, isi ICCS. Mersi pour swiv. Mon retourn nou avek lantenn SBC pour lezot progranm.